Nyob zoo tsaus ntuj na kuv ib tsoom kwv tij Hmoob, ces hmo no ces kuv npaj xa uas ob peb pob tsuas rau yawm kwv tij no na, tsis tas du lug li na. Tus kwv tij no mas nws yuav uas ob pob tsuas thiab ib lub hnab xwb. Tus kwv tij no na ho, tus tom no nws yuav peb pob tsuas, ces tsis tag nrho du lug suab kaum ob pob no kiag na. Saib zoo na, cov no cov tshau ko taw na, cov no na. Ok, hauv no ntsw yim cuaj txoj hauv ko taw no. Kuv muab thaij ze nej saib na, ntsw yim cuaj txoj hauv no nkaus os. Ho saum no mas ntsw plaub txoj zoo nkauj mus xwb na, kwv tij na. Phim hav zoov hav khaub tshaj li cov no na. Ok, kuv muab npam lub teeb tso es nws pom li no xwb na. Ok. Saib na, lub hnab no na, hnab ntim qaib qus na. Cov no mas lawv ua tus pas no lawv tsis ua tas tas li yav tas no na. Lawv tsis ua tas tas li yav tas, lawv ua li no mas niag pas tsis poob li os kuv cov kwv tij os. Yuav ib lub hnab tseem tau ntim lub no thiab. Qaib qus sim neej mas, kuv thiaj qhuas rau kwv tij rau qaib qus sim neej mas yog ib hom nti thiab koj muab tso hnab mas tw piam tag thiab, koj tso lub no mas kaj saub lug no mas qaib qus dim tsis tau li lauj. Ob txhais ko taw tawm hauv no, muab txoj rov qab hlua no ua no coj los mus pav kiag rau tom no, muab zawm no rau kom khaub ncaws yoj qaib lub caj dab xwb mas. Koj mam muab pav kiag no rau mas tuav no nqa, qaib tuam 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 taw ua tau dab tsi kiag. Yuav ib lub hnab no tau pub tus no nrog thiab. Lub hnab ntim qaib qus no, ho lub loj no yog ntim qaib dib. Ob pob tsuas no yog ob pob tsuas yuav mag qaib qus thiab ntag na kwv tij na. No tsis yuav tam, peb txoj mas thiaj tam, ob txoj mas.